Someone shout hallelujah. Someone shout Vialeli. I brought that to I might let tire. Usuman tato pesenia. Vivi mea ile tua. O mea fai manava. Ia tato vivi iatu le tua le tire. Pese mai ai, ma e siva mai ai. Ina ia mawalunga ilbi inga le tua le tire. Hallelujah. Vivi mea Baptia. Tangata uma, oh sana hallelujah, ile atua wa mamalu ile Sauniga. Bibi imea uma ile atua, le awangelu matangata uma, oh sana hallelujah, ile atua wa mamalu ile Sauniga. Patia Lona Lofa Lea Wamawa Luna Awaya Leala Upumoni Maleona Lea Uatamawa Aile Saolosonga Tabita Le Fa'asāmoa Sewa fia ina preseia Vata pati popo le mana masima mali e iona luma Sabita le Fa'asāmoa Sewa fia ina Vata pati mai Vata pati popo le mana masima mali e iona luma Patia Lona Lofa Lea Wamawa Luna Awaya Leala Upumoni Maleona Lea Uatamawa Aile Saolotonga Samoa Ia Patia
pati le tua ne tau. Pati le tua. Ave sau tau langa pati le tua. Glory, hallelujah. Hallelujah. Te lofa mele upo le tua tau. Mai sungal fai lau, ngofe mai. E mana o le tua lau se lau pasenge. Ele manga o se afa, ele manga o se fiku sulim pasenge, but e manga o mia lau se lau pasenge. Tau nei, tal tono e sang se lau 50, pa popo man 50. Ina ia vi ia ile tua. Fa fe lo in fatalo fa tu le tau tato maftanga tato sauni. O o tai mele tua tato sauni tato vi im. Ma ve lau vi inga le tua nei tau, lau tai ia tato se talo. Oh hallelujah Jesus. Matou va ai le sulu matango fie mai o le lai le nei tau. Fodinga va ai le olo walofa malo fa maoni le ma vai ai matou tama. Fa tai le ola, fa tai le malosi, fa tai au fa manuanga. Tai tai mai soi fuala o auna, mal fa tua mai matou le nei tau. Matou o mai tama matou te avatula matou taulanga ia te oil. Le se lau pa sene te finangalo ia. Ina ia vi ia ai oilo matou tama. Ma futa mai oi, nganga pa ia, fai fuane mea pe au noa ma oi. Ma futa mai lo nganga manui ai me uma. Tu mau le vi inga ia te fa tau va ai matou. Ono o Yesu. Amen ni mami. Hallelujah. You may be seated, church. That's what I'm going to Awa le atu atuan. O le langi wa sauni o mo tatu. Tatu pipisi ai leta. Le atuatuale betinga ia oto fa'atuatua le atua o le nofo Saunia, ole ola mane manuia. Yesu ole ola, e ukumoni oia. Le faola
tātou tā pēna ia. Le no foanga lo tātou tā pēna ia. Hallelujah, hallelujah. Oh, oh. Ua manu malo le tātou ali o Yesu Keriso. Ua tātou manu malo ai ai le nei tai au. Ai pe alanga mai amene. Ai pe alanga mai amene. Hallelujah. Tapua ai la ia o se tangata manu malo. Ona ua manu malo lo tātou ali o Yesu Keriso le nei tai au. Hallelujah. Mai se patina e vi ai le tua le nei tai au. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. We give you the glory. Thank you, Jesus. Jehovah, lo uatu ala upese. Ilepo lo fa'amaoni lo anga lele.
You sing it.
pese tasi mai ai. Ona Sauniga batu no winga ina tua. E pese ai. Ai ono anga. Ai ate oi. No ani faola. E sili, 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 sili. Lava hallelujah, hallelujah. Macho Timia, oh, the entire. Macho Timia, oh, the entire. We give you the glory. We praise your wonderful name, Lord. Macho Timia, our field tonight. Hosanna, Hosanna, Yehova. Oh.
Emamalo yele chaya. Olo yaile nganga pai ile mene. Hallelujah. Bese atua ile chaya. Hallelujah. Emamalu, emamalu. Praise you, Lord. Glory be to God. Hallelujah, hallelujah. Yes, Jesus. Glory, hallelujah. Especially my Imamalu. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Yes. Hallelujah, hallelujah. Glory, hallelujah. Emamalu, emamalu. Yes, Jesus. Emamalu, etama. Hallelujah. Glory.
Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Ave sa tau langa pati le tua le. Pati le tua le nei tae. Ave sa tau langa pati le tua le nei tae. Pati le tua. Glory, hallelujah. E mamalu lava o Yehova. E ta tau mono mea ia te oe le vi inga o le wha manu ma le wha whatai. Awa e sili ese oe, sili ese lava oe lo mātou o tua. Oe ao le amatanga ma le ngata anga o le alefa ma le omeka. E ao ia I mātou na mātou vi ia ma whane ne e ia te oe. Awa e la e oe tamai la mātou vi inga. E pulu oe le whane tanga. E ao na mātou wha apale ma wha asoa ia te oe la mātou wha awhetai le nei tae au. O no lou wha maoni ma lou le lei. Tau langa vi inga na lau whanau le nei tae au tama. O mātou whaia mai le ta ele o mātou loto. Ina ia vi ia ai ma wha mawalunga I pelo lava vi inga e le au loa tama. Wha manuia mai oe tama le nei tae au. Ia I mātou uma lava le atua e lalo I fole nei fale. Ia iai au wha manuianga tama. Oi fo se tasi o sau le nei tae au mani mawhatianga. Sau mani mana onga ro mātou atua. Ta talo ia e wha wheloa I o lātou mana onga. Se wha malolonga tama. Ta talo ia pa ia to a lo fai fa malo lo ia I lātou. Fa manuia ia I lātou e o mafuta mai lunga online. Ia I lau fa manuianga ia I lātou tama. Anga le leila mataino le nei Sauniga se ia o lo na fai uinga. Tu mau le vi inga ia to e. A le fa tau va ia I mātou no o Yesu ala langa le fa na o le tua. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you Jesus. Alana mai lalo fa tai. Ia. Ni tu la ia. Tātou o me le tasi vaenga tā ua tātou Sauniga. Amene, o le upule a le atua. Mānei ai na ua whaalongo ia. Nā manu I le whautuana le au ngang whakuenga ia. Pea na whapea mai le perfecta le atua se mea whainga tāmaka I whainga e whai. Ai ngā olo walua ke gofu whaafiku le vai. Tā ua I o whaalongo. Ile ta uor ka ngakare so e vaku le upu. Ai ta ua I le upu le avatu. Nei tae au. Ta pena lau whaalongo nei tae au. Sauni. Ya vala ulia tato whai launga ma nei lau tula I mai. Se vala ulia tato whai launga nei tae au. Ya o le sunga le toe ina. Sunga ya fata kuata sua. Ia ui o la au wala mele upo le tua nei tae au. Glory, hallelujah. Ave sa pati le tua. Oh ya la Hallelujah. Toi fa mama fa mai lau pace di ai le tua. Amen. Hallelujah. Tatu alala mai lalo, atai lama. Atai al team. Hallelujah.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Dia le tua, tai le tua. Hallelujah. Ia nei tai awe mo la mo fa feno ya tu na ona mal fa tua. Le ngate le pa ia la fa ngaluenga. Te mama tina. Ia le fa ngalo ina fo ina yo tatu malo fa lo ngia po na te mama tina ma tua. I mo fa na la tu wasia le malo le tua le nei tai au te yo mo tan tonu nisi o la tu sa I fo po lo la tu si mai mai. A tan tonu manatu mal fa mo moe. O le lama so tatu su fa inga. O na le tua le tatu ki au na mo tatu te pua ia. O ia e faa feiloa I lou mana onga le tai au nei. Amen. Mo le atu le nganga whaftai, mo le fo le whaftai le tim, ia wami inga o le tua, ia pelanga leo le tua. Wa I pele leo le lei atu autou, ia wale ta ina, malangi ina ona vi inga. Ia tele ni nganga, ia ina mamanu malo ina, mo ia malona malo. Whawhiloa I whatalo whawhoi lungo le penga te whailangi e whi olo mai mo mai, anga le leile atua I lang tapua inga le nei tai au. Ina ni tele se tala mo se whamtalanga. A whau ia te o lang tuspa ia, so e whatasi mai mau se upo le a maua le tātou la unga le nei tai au mua Samuelu, o lona whai upo e se fulu ma leono. Mua Samuelu, lona whai upo e se fulu ma leono. Te manatu fo le nei tai au le lama upo le ngangana e whamtana talaina ai, le alofa ma le anga le lei o le atua le sauninga le nei tai au. I le sauninga whaapalangi, e uilava na le lei fo I le anga le whaapalangi, I ai whaatai le ngai o I mai o le anganga o le atua, na mawhai ai o na mala malama, I lana fionga fola ina po lana fionga whauina, I le nei tai au. O tau fo nai le fia mai le sauninga palani, te loe, wa emisia nisi o whaamnianga I tele. Awale e velo vai ma lo le la va, fa pe ai wa lava le Sauniga Fa'asāmoa. Ai o te tantonu, fa taile atua lo maua pe le ava loa, tātou te whaalongo ai la fionga le atua. O wai ai le aso, e ai le taimi tātou te alalanga ai, maungai ma papa ma furi mai. A whio iai, o tātou te leto e maua le alofa ma le anga le lei o le atua. Ai fa taile atua lo na alofa ma lo na anga le lei. O lo maua pe le ava loa, o lo tātou eva mo tātou sapi ai le va o marie, pi ona tātou iai le nei mai tau o le tau sanga. Ia whai wai eilau tuspa ia sei amene. Sei amene. A whai tau lau tuspa ia awale topea, wha ngese. Ne ia malama le leili tātou a inga ia le ngata i lena i tātou mātutua. A uma whale tātou whai tau ngātus, ia ona uma whale o le tātou la unga le nei tae ao. Awale topea le whai tau ina o lau tuspa ia, ai a wha ngese, ki lia le lei whai tau o lau tusi, e o fo ia oe o lo whai tau ina le tusi, ina ia e malama le lei, i le winga o le sāvali le nei tae ao, whamnuia mai le tua. A whai o maua lau tusi ni mua Samuelu, whai mata upu e se fulma le ono, tātou whai tau whaatasi me maa, whai tau wha ngese, i le whai upu mua, se ia whaangata i le whai upu, e fitu whaamolmole, a whai o maua tātou whai tau i a Samuelu, e te whanua noa i a Saulu se i a whea. O la fwa ia tupu Israel matu ia lau whaun I fo Israel
tino. Wa o te whae a te ia. Wai o ai o tangata. Wai ne tua e le tino. Wai o wai le loto. Amene. Amnia mai ne tua le whainta wina o lana fionga. Ta au fie pēla utu spaia. A hoi toi si sila ele ia le whai upula na e se furu malwha. Tātou toi whai tau whaatasi mai ai malwha aloalo whai tau. Amen. E manino mamala malama le fionga le atua pe ona tatu faita wina le tai au le nei. A o fa mai le famtalanga ua whauhina ta vita e saudo. Amen. I le tusi na tātou whaitauina pia e su e mai whaitau iei. O le amatanga o le nei whasi whaitau, o le nei mata upu. O lo sa ili e saudo. Po lo tamu whai whanaunga ai tupito. Nei o lato manu malo pe ina ia nofu polonga Israel ia ai tupito. I le whai upule e se fulu maltasi, e whapea. O whai atu lea o Samuelu i a Iesi. Wa atoa mai ea tau rea. Ua whai mai o ia. Ua toe lama o le wii. Whauta foi. O loo leo i mamoe. O te manatua lau tūna o le tātou sa vali le tai aole nei. Ua toe lama o le wii, o loo i le pā mamoe. Ua toe lama o le wii, o loo leo le pā mamoe. Amen. I le ngaluenga o lo ngā yo iai po ngalue ai tā vita. E leo se ngaluenga e whaingofie i o tātou tangata, e maisara i tu ai ngā tangata ni i tātou Samoa pia whailonga ngā luenga. Amen. O le isi e manao i le ngā luenga maua lunga. E le manao i se ngā luenga maua lalo, aisea, e le fialu i lalo e fialu i lunga. Amen. Ai, i le tusi na tātou whaitawina le tai aule nei. O tā vita. Wha mai whamtalanga tu spaia, o ia o le leo mamoe. O le ngaluenga tā vita i le ao ma le pō, aso umolo na olanga, e alu o ia e ai le lafu mamoe. E le ngata i lea e alu e ai le pā. Po iei se mea o awhaina o le pā. Ina e o Sofia e le fili. Le lafu. Amen. Ngaluenga le lafu ale tangata leo mamoe. E le nofo le lei. E moe e mawhauwhau a tae au. E le mauna leilo na mawhauwhau, e whialu ai solo na mawhauwhau. E sa ili ni whainga, ani ai tia, oni meto tia, e wale ngaluenga le ngalue ai. Ai sea, e alofa ile ngaluenga le tua alofa penao ngalue ai. E manu yanganga o tangata. Amen. Ngaluenga leo mamoe. Ila tele la waso au whaia i e tā vital ni ngaluenga. Mai alua ia tau whaia sa ili ai pito le pā. Po iei se mea o awhaina. Po iei se mea no so whaia e le fili. Ai le ngata i le po engi la au pā unungo le pā. Ina ia whaale leia mea uma. A wale lafu lea lo ia le vaia. E le whaingo fie. E masani ei tātou ia. Na soi fua maola mai Samoa. Ai a whai fo ina e ola mai Samoa. Ai te le alu e whaisenga luenga yuta. Ale, ka ala. Amen. Ia au te ngona e te le malama ai. Amen. O te langona te le malama mai. Ai sea. Anga le hala e alta e o sol pasi te pasi. Amen. A ila tau ie fie fai al fatu a inga. E malama le lei. E moe e le moe. E fe alua i solo le mafau. Fa pe fe ale a inga. O a mai le to alua marfana le ase fainga.
e mau ai se me ai a wase lu mana i le whanau, male to o lua mo atai au. Amen. Ngā luenga ia lafu ale leo mamoe. Oe fo i ta mā, o lo tutu mai a wale te ita inga o a inga o ngā luenga le tua. O te manatu, o lo fo i lea tofi. E te moe te le moe le lei, e mā natu, a wani whainga, a wale solo le lei o ngā luenga le tua. Amen. Ai sea, le anga i sili ati oe, lo wa lofa i le tua le tātou te au auna iei, le tala na tātou whai tauina. Mai au iei ia, i Samuelu, te talai o mai a Samuelu. Ea, e te whanau no se i a whea. Amen. E te whanau no ia Saulo se i a whea. A wa umona o whaamutaina, o mawhoi o nau whaangatainga, ngā luenga Saulo. Ai oe, whaatumu lau whangu suau. Ile e alu. E alu i Petele ema ia Yese, e alu ia Yese Petele ema. O lo o iai o ngā tarii, o se e tasi o lana whanau, e te whauina. Amen. E le whaingo fie ia Samuelu. Whamai Samuelu, a we, ne i o watu, ai maoro to ina ia tia. Amen. Ne i o watu whasioti au e Saulo, ai whamai le tua ia Samuelu alu. O te ia te oe. Aua ne ngalo ia te oe. E le tu lafua ina i tātou e le tua. Ele salamo fo le ata vita luas fulman ton mai o Jehova. O lo tātou leo mamoe. E taimi ae maunga ifo i vanu. Aua ne ngalo ia te oe. Ka le sia mana tātou a inga le tae alu nei. E le tu lafua ina i tātou e le tua. Aisea. Leanga o i o le tātou te mā. O tātou o whapolopolo o ana ngā luenga na whai. E ui na tātou pi o ma tātou whaale tonu le tele o teimi. Aua ni ngalo ia te oe a hinga le tae aule nei. E le tu lafua ina i tātou e le atua. E le o se tangata le atua e fesuia ia ia na por kalame. Amen. O le atua o le anganga lamba ia e tāpua ia te ia. E ta tau o na tāpua ia te ia i le anganga ma le whamaoni. Amen. A tātou iaile nei vai tau o leo langa ma le soifuanga e ulawa na tātou vai le luluti mai o whawhita auli ma whaalame lame. Ai whamartana tu spaia, pe a ho mai aso. Whae hea lunga o tātou ulu. Ai sea, a wawalata ua whaitoa le fio mai o le li. Tātou vai le lolonga o le mea ma le mea o mafui e. O vai tau malo. Aua ni o tātou tu fisili. Ai sea, lango whatau nu ina fuafuanga mpori a porkalame. O lo fa pena na fa ta ti te tonu le fionga le tua ai oi ma o tangata au na tangata ola manu malo e te tau na tatu mala malama i mea i le tua mai le va mai ai ai la mala taimi e a fio mai o ia a fa pea o na fai Ona saule o Samuelu. O sau Samuelu o sau o ia malpovi. O sau e o si ele taulanga. Pe ona na fa sia ia na fasili Samuelu le tua pe o walu. Ina nei fasioti o sau. Fa mai Samuelu le tua ia Samuelu alu o te ia o e avel povi. A fa mai ona e faile ia o sau e o si le taulanga ia Jehova. Amen. Amen. E le fai ngofie nga luenga. E le fai ngofie. Ai whaftai ina tua ina na wauna. Ono le tangata i te le roto. Whamai tala tu spaia. Na sa vali lama Samuelu. E tusa mal whatonunga. Na whaatonu nai o ia le tua. Whamai na watu o ia mal pomi ufai le taulanga. Whamai na vaaya Yese ufai atu ya Yese. O mai e osi le taulanga. Mai tātou te whai le taulanga. Tātou te osi le taulanga. E tu watu ya Jehova. Mai na wa yai o to ina fa mai wa lato fa ia fa lato fa pe mai ia Samuelu po ua e sau e a malfile mu mai Samuelu ua o sau malfile mu o mai e osi tatu ti si tia Kristo osi taulanga ia te ia awa o ia o tatu malu papa amen mai tala tu spaia ina o tatu
Wo mai ona sau leo yese mo na tali. O fai mai tam fai fa pu tala mai wa sau ya yese mo na tali. On fai atu leo Samuelu au mai lana fanau. Fa mai o mo mai le tama Eliapo. Mai na wa Samuelu ya Eliapo o tangata tino le leila po amal mawalunga. O tangata yang ava le tofi. O tangata yang ava ai tiute ma tofinga o ngalwenga. Ai fai mai sa ia le tua Samuelu. Le ai. O te ia te ia. Ai sea. Le angol tangata eva ai le tino le lei. Eva ai le mawalunga. Eva ai me maua. Ai o le atua. E sila le loto. Fa mai le atua ya Samuelu le ai o te le manao ai. Mai Samuelu o le fai atu le ai e le filia le nei tangata i ova. Mai u whapena na ua wai mai le whanau a Yese. Sau le lona lua o le mea lava i tasi. Le ai e le filia i ova. Sau le lona tolu fa mai a Samuelu le ai e le filia lava o ia i ova. Fa mai loa Yese lana whanau ina i o mai umai la tau. I luma o Samuelu. Te loa o tātou mātua. Ana whapeo i tātou. Ea. Fiulu fai au e wa ai leisi ta mau le toi mai esea. Pi le amana ia ni tangata la nau. Amen. Ai fai mai le tana tu spa ia, fai mai sa i Samuelu le ai e le filia i la tau e Jehova. Amen. Fe sili le o Samuelu ya Yese. Po ua uma mai etama. Amen. Fai mai tana to ina le ai wa toe lamo o le wi o lo o leo i mamoe te lo le isi mea mana ia lea fa me o le wi a te lo tatu o le meni o le wi le isi kangaka kami o le meni o le wi o ainga amen fai o le fea al fai o le tango e fai se fea au a fai atu a fai mai alu i fea mfea fai te ta inga o lau fai lau tala i tonu o le mātou a inga ke iu fai ti o mai i tu tonu o lau a inga o leo toi pose lilo le sila fia le tatu ainga i lau whanau o le wii le mātou ainga o lo ua fine sekia o lai me fai le ekalesia me fo ia malanga i lau talvou me fai le ekalesia e mua ku linta i luma fai me ia fai pato nunga fe me uma fai e mua lunga linta enga ngau ai a ho lai me te tonu la inga linta ala pole ta o te pena fali e uma ko inga vala au vala wai ma kwa lokal poko linta e uma ko inga fa longo me linta wa va bo si lunga leo ile ala lava ai va ai me lo linta o pa or fai ko o makala fai ko inga pula lo le fa pe ai sea fai nga mo me wi ai se lo nga kalu amen mas pace vi ai le tua e uia i nei me uma le anga fai ngata me nei o alo ma whanau amen Iai tai me luka ai le fōlaunga. Iai tai me whaalongo ngatata ai whanau me nei o whanau. Ai o le loto le matua o lana whanau. Amen. E hui ala ina whai ngata ma whaalongo ngata si o awhawhine ia te au le telo taimi o le matua ainga. Ai le ma whai o na ave se nail o loto le o awhawhine. Amen. O fo i mea na whai ngai le latu a onga mati o latu prala leo timo. Amen. Oka ai. Ai whawhitai i le atua. Na hi umanu ia le lātou tau mwhainga. E ui lava ina ia le maua e lātou le top 1, top 2, o nisi tūlanga. Mai tala tusi. Boots or no boots. Praise the Lord. Moni fol whawhitai le sunga ia Timo. Timo. Vi ia le atua. Fai ya nice. Au ni ngalo. Ile i umai soi fuanga ma le olanga. E ao pea, e po, e ao,
e toi oso fo le la. Ai whawhetai i le atua, ono loutu lai mai. I e whai fo i maa o onga, i na i alo ma whanau le ekalesia. Amen. Mai tala na tātou la unga le tae au nei. Mai na wa uma mai ia le whanau a Yese, whai mai la ia leo o Samuel. Yese, wa atoa mai etama. Mai tala le a Yese. Le ai wa toe la wa le wii. O lo i le pāma mo. Whai mai leo Samuel. Ami atuia ia te ia. A wai le mawhai e le mawhai on tātou wanga ia le lau ai. Se ia sau o ia i nei. Amen. E le mawhai. Ona tātou wanga ia le lau ai. Se ia sau o ia i nei. Whamaltana tusi ina o sau Samuel. Ia tāwita. Mai o se tamaiti, se tamaititi, po se tali i la le lei. E ena mulo na ulu. Mo na mata e la le lei. Ai whamaltana tusi pa ia. Whamai leo le tua ia Samuelu. Tango ia le whanu. Wau. Ma e whaau ia te ia. Awa o ia la malea. Ua ou filifilia. Amen. Mai se pati e vi ai le tua. Tatu ainga mal tatu e kalesia. E ui lama ina whainga tāmeni i o alo ma whanau. Ai aua ni ngalo ia te tatu. Ua uma ona tu umama e vai le atua mea umalawa. I le tangata malana whai. E fua whaantau fo i le tangata malona malosi. Amen. E wana tatu vi ia mwhafteia le atua. Fuafuanga mo foi me por kalame. Aua ni ngalo ia tatu. A tatu fuafuanga ma tatu por kalame. Le aise tasi na te sile fia. Ua na o le atua. Whamanuia mai le atua le nei te hao ono swafa Yesu. Tatu talo. Matu whafteia oe le atua le matu te mali nei te hao. O ma nei ngā luenga le a wā tangata. Tuna atu ngā luenga lilo. Oe nganga pa ia te whamitalo pulile i lorto mwhina ngalo lau whana. Le winga wa fionga matu whanangolonga nei te hao. Whamanuia mai oe te mali nei te hao. Fo iati ati oe le vi inga. Ona o Yesu ala ile talo. Amen. Amen. Tuna atu lana awa. Tailana ona ni te hao mona fionga. Pa ia le tua. Ia le li. Talinga fia whaalongo fo il tala masani tātou te whalongo so oi. Ai momoli mai fo ise whao fo mo tātou ni tāo. Amen. Ona me mo mua ni tāo. Oa o fo ile si ui. Praise the Lord. Ai sa ora sa unoanga whaila unga. O le spoil ia o to whawhine to lua mo uso i lunga atu. E ui ai le o se mana onga, so se mea ta te wala au tu wainga mai a sau e watul tupele, sau e watul mea ia ai au tu langa o wi. Via le li. Ai, au whasol solo le whionga le tual ni tai au. Te ua te tairo ma fau tanga te to tolu iei tu tonu le tala. O le wala au le tua ia ta vita ngala mai lana u ona ia Samuelu. A tonu e, o le wala au le tua man whaonga ina o tatu, e esia. Ai ele te mea whaonga ai oe le tua, e ala tua ilo na whina ngalo mo le isi tangata la ngā lala. O le o onga lo mua mea Samuelu nita e ao a o wholawholo ina le whionga le tua. E malmol tangata tatu to e whaatino le whina ngalo le tua. A le whaia i lo whaalongona whaal tangata. Ngā mata lava le alua Samuelu e whaatino e a mata i lungolonga whewhe i a Saulo. A e a mata i lau whaalongona whaal tangata. Wo o mai foi, wo fili foi whaal tangata. Wo vaai foi whaal tangata. Ia whaasa o sao mai loe le tua le ai. Sam, le o le vaai le tino. A wa o te sila i le loto o tangata. E le teimi e whaunga ina i tātou e mamoli atua i le tua lona whina ngā loi le isi tangata. Nā ona whamanatu le tātua ainga. Sila, ma vai e tusa ma le whina ngā loi le tua. Ai oana i fua i tātou whalongona ma le vai whaal tangata. Tangata lona rua le tāra i tonu i a Saulo. Ngā lang whaatau nuu uma mea uma ia. Langa walu e sere whaunga. O Saulo, mai le tua, mai Samuelu i a Saulo ina o whaunga Saulo. Tau mua whai upoe momo Samuelu mta upo sifulu fai upo e fitu. Ai rato ua e Saulo ya Samuelu. Whamai le fesili a Saulo ya Samuelu. O le ase mea la ufaia. Pēhafita ia i matangata ia mai Samuelu.
E pule a oe lo faitalia e se me te whaia. Vai le maa ngaia. Ole saunoanga a Samuel mai. Pule a oe le me te whaia. Ai o atu I mea. E pule a oe lo faitalia e se me te whaia. Se me te loe te taunga whai. Ai sea leanga oe a te oe le anganga pa ia o le tua. Oka se maa ngaia se si o tātou. Ai whapea mai. Pule a oe. Pule oe le upu e te tau tālai. Pule oe lau ngai yoi. Pule oe lau savali. Pule oe lau tufa I le tangata. Pule oe lau mafuta. Ai sea ua ia te oe le nganga pa ia o le tua. Ai tainane foi. Ngā lamwara au inga tāwita. O ngā ualu ese le whau unga I le leo stai. Family. E le guarantee le whau unga ia te oe te mi uma. La ngā te le a tā leo si tai le tua. Ma I maue le whau unga le nganga pa ia o le tua. E manu ia le da savalinga. Ma le tangata lona tolu. O le tamai titi a tāwita. Le ana sau noa le whaila unga. E whesilia tufu mai. Ua toe lava o le wi. Te roa. O le toenga e le vaai al tangata. A o le tumutumunga e le sila whanga le atua. E whapea tātou o langa o lo ua whawhinge a, o lo ua hakari a, e whapea lea I. A si tia e nunga le atua. Tanga I foi. O le whau unga le atua, e le dipendi le mea lai te iai. A e dipendi a te oe le tangata, ma rau maftanga maro I loa wha mua le atua. Ai loa ve vii mata puai le atua I so se mea te iai, I lau walu I lau ngaruenga, I lunga au wala, I te tonu o lau maota, ma lau rawa, ma lau whale so se mea, I te tonu a o onga, o I ngā, e iai le whau unga le tua ia te oe, langa o le tamai titi lai leo leo mā moe, a e iai le whau unga le tua, e le te tonu le whale o ronta mā, a e uta le tonga vau, a e whau ue le tua, a o saura e ngofo te tonu le whale o le tupu, a ua le ai se whau unga, ai sea. Ia mua le wha mua I le tua. Family nei tai au, o ngā se ngā vaenga, se vaenga o mena, pe o fōn saunore, au na le tua po le sunga foi, to ina nei tai au. O Yesu mana onga nei tai au. A Yesu mana onga tu atu le avanoa, tātou o whatasi le tua le talo mo tātou mana onga. Mana o mia foi le iai o Yesu le sāwaringa le tangata. O le tangata ia mana na sāwaringa. E te le alu I ola e whawau le ngō le lotu po lau. Po whese whata whaitaulanga o lo tātou mahanu duai. So make sure o oe ia iai le whau unga le nganga pa ia o le tua. El nei tai hao o whel tātou worship team. Sauni mai tātou pese team. Sauni tātou pese a iai somana onga ele nei tai hao. I invite you just to stand where you are. Tu lai ang ilava le mea na e te ia. Rau su tātou pese. Glory to God. Oh
Aole whaia se talo mo tātou mana onga le tai au. I want to invite you this morning. If you haven't received Jesus as your Lord and Savior, a whaia tele I whaia se whiriwhiringa e te talia Yesua ve mali I mawhaora. I would love to pray for you. Tell them more. Lord, there is something special about the power and the anointing of God. Ele ma faye upu ele ma faye talanga famatala. Langa onga tatu li liu de fa unga le e ke fa alongo esel fa longona. Your mindset, your feelings change. Mkwafusuya inga o tatu malatu. Ele o tatu poto, ele o tatu iloa, ele o tatu malamalama, ele o tamaa inga rangal mere denga o. Ya saulu. Aru esel fa unga le tua. We are only an empty vessel. Ai tatu titalia e mana o mia Yesu. Afa yo oe tu la ilita au te mana o mia talia Yesu ave mali mafao. Can you raise your right hand? Wow. 2 young ladies in our midst. Now, I'm not trying to trap you, but I want to uplift you and edify you in front of the throne of God this morning. Because the Bible says, ole afionga le atua mai ole filifilinga rea bito isili ona poto e whaia le tangata. E tele filifilinga tātou te whaia le tātou savalinga rea. Ai filifili lol tangata I la vāma le atua le filifilinga rea. They say that is the wisest decision. And I can tell you now that your heartbeat is going 100 miles per hour. Why? Because the natural is now fighting with the spirit. Get ready to be transformed. Saunga Fa'asāmoa inga ere tua. Le lua savalinga. Whamare mole na tātou ainga. Tātou tu lai mai pia. La avel whaaloalo le whanau teine. Whamare mole, can you come to the middle here, please? And I want to invite all our youth. Come and stand behind them, please. Silika and Mary. I've said this many times and I never get tired of saying it. The Bible says, angels in heaven rejoice when you make that choice. I can just see the face of our Father in heaven, your daddy, with a smile on his face because of your decision. If you get a minute to turn around, you see some ugly faces behind you. All those faces made that call. And it's a challenge on a daily basis to walk in line with our Heavenly Father, but with the Spirit. With our eyes closed. With our eyes closed. To youth, with our eyes closed. Tatu matua befa lo loma to all fano. Silika me beti, I befa tai time mai. Talo le lo fai le tau. Of taile tua. Yellow upul ne tau. O fa longo. O tania. O te mana mia oele tua. Te mana mia lau fa unga. Mana o mia le mana o lo nganga pa ia. Te mana o mia lo malosi. Te mana o mia lo manu manu.
tula I o luma le nei taia. O te tau tino. O wa'u o le tangata angasala. E le ai se ngaluenga. Pe se mea o te whaia. E ma whaia i. O na whamangaro i nā. O maua le ola e whawabau. Ai whawhtai Yesu. I lo maliu malitongi ola. O mangaro ai. Yesu o te lia oi le nei tai au. A pēr maua li I me whaola. Tai ina lau sawaninga. A mata tu le aso ni. Se ia o I lo toi e fio mai. Fo I le vi inga ia te oi. O nolo swafa Yesu. Amen. Le tua le mātou tamai. Tūlai au whanau I le nei tai au. Au noa malau whaunga. Tu sa lava le tama o a inga tu tonu o le mā lope nga iei solo po where me mātou te iai. E le a ima se ao ngā o nā me oma. A oi mātou tu sa po I mātou o ni tō enga I tu tonu o le nei soifuanga malalangi. Ai a mātou maua lau whaunga. Pau a leo le mea mātou te manaumia. Sila ane le tua whaman mole le whanau le nei tai au ia silika me meri. Tai ina le la sawalinga. Pui leo whamalo lo whautua whesosoani. Whamanatu e alo le mana o loa nganga pa ia le. Le whaunga moni mātou moa. Whamaruia ia I la ua. Aua lava. Aua lava. Le I whaalave lave le ti apolo ma le fili I le la sawaringa. E ala I lo swafa. I lo swafa Yesu. Whamaruia I mātua, whamaruia a inga. Ma ofo I se mātua wanoa, mātua te whautua, ma futai nei whanau. Ole vi inga e fo I atawai. O lo swafa Yesu. Amen and amen. God bless you. Anna. Girls, Mary and Silika from the morning. Come. Anna. Sika 5 minutos talo whatever so se mea fi Cecilia. Yeah. So swani ale fo ito mai luma sa mo tatu from tunga tatu ainga. Afai na tūlai nei tai au tūlai mai afai tātou talo oi malo mana onga. Nai te sila fia lo mana onga I nei tai au. Whatever you had in your heart, whatever need it's in your heart. Tātou oi le tua o tali mana onga I so se mea. Le tua na mātou tamai au tūlai lau whanau I nei tai au. Una mātou whalongo I lau fiongo pa ia. Lewa mātou tūlai ma le ngā lala, ma le mātou nau le whauunga le ato toa o mātou tangata. Mātou te mawhaia e so sa mea e misa le mātou sa walinga lea. Au mātou ola whanau I lawa fio. Le eise me mātou te mawhaia e le mātou malosi poto ma rei loa. Se te mao a inga le ase me o mātou maua mātou te le mawhaia. Au ai ei le te me umai e le te me ngatai. A le whauunga ma le mana o loa nganga pa ia a mātou maua le tumu mai a te oe. O na mātou mawhaia lea o so se mea mātou te maua le soifua ma le ola manu malo. O la whapa ia ina, o la whauina. E peona iei le whata ita inga I loa te li a ta vita. Talo tamai. Whaman mo le whawhelo a iso se mana onga I le nei tai au. I lea tama, lea tina, lea tama, lea teile tala vau. Mātou tuina atu I luma lono whali e mātou mana onga. Sila ane la mātou atua. Whamane mole. Whawhelo ai, whamanuia, whatūlai. Tainane fo I lau whamaro longa. Nisi o whanau mana tua. Whanau le tua, ia Israel le nei tai au. Jacob I le nei tai au. Mātou whanau precious o lo tunati atu. Le tinai atu ala. Be fo I Samoa, le fo I mātou te talo. Mātou te talo mo mātou a inga o mana unia o whamaro longa. I le tino, le marosi, le mawhau le manatu.
sili le whaatumu mai a te oe le ngā. Mātou te soifua maola maanu malo ai. Ao mātou. Sauniga Fa'asāmoa i le toe maliu Iesu. O le o tia ai o le tongi o langsala. A tu sol whinangaro le tua. Ia uone i tātou whioti. Nanga le umana tu tongi. Lo tala noa mai Iesu i le soifuanga le tino le nei. Wai e le teime. E pala ai le fuefuia ma le parapala ma le ele. Ala soifuanga le tala noa mai le whionga le atua. Nau maftanga ma le atua e amata tune o le ora e whababa wa mene. Nei la tai ao la tatu sauni Italia o nofo nei tai ao mafofau wa e tu lau. Te o tauro mafofau keloa. O kele i o whamasinonga tatu te o i e soifuanga nei le tino. Ai kasi al whamasinonga o le whainga tai al tangata. Tatu te alo ai fo. O ro ngofo ama o ilo lau sakaringa. It's very easy to examine other people. It's very easy to judge others. But it's very, very hard to look within and examine ourselves. And the Bible says, before you receive, examine within. O no winga. Pe o le upo le tua i le nei tai au le Sauniga Fa'apalani. A siaki a koe lufu 5 pasenge. Whaisinga whaakumu. E le whaatumu rai o i seisi mea. Ai tangi le tua i le whaatumunga le nganga pa ia o le tua. Ai e fo se mea ua e se mai whale tonu mai. O le winga tonu wanga o le whamasinonga le oe ia te oe. I te whamanatu le nei tai au ma le loto ma le anganga mauraro. Ai fo i le malo fia ue manatua o oe o le tangata whaamanga luina. Ai aua le koe whaia. Ai aua le fia e whaamangaku. Ai laku fo i koe whai. Mea tonu anga e whamaele whionga le atua. Lona winga o le whaamanatu le maliu Iesu. O le whaamanatu ia te oe aua le koe whaia. I ia le li, ala tātou sauni Italia le nei tai au. Tātou te talo. Ta mai whamalmole whapa ia i le aretu. Whatu so le olu tino Iesu. Nuti mamoia, ona o le whamalo longa mo i mato. Whapa ia i le whatu sa le nei tai au. Taina le fo i whamalmole le whatu so luto atu Iesu. Le mana o le toto lea. Sa mātou o mai le ato atoa, mātou o mai o mātou. Anga sala ma whaale tonu. Sau wina e le mana o le toto. A vea i mātou e wa whama maina ma whama ngaruina. Whama mo le whapa ia e le tai au ilo sua Yesu. Amen. O mana whai Yesu le whaftai. O i tango la reto i e tofi lana whitalinga. I o tau whaia ma whamantunga i atea. Pena fu le whitalinga Yesu. Whatu sorona toto. Hallelujah. Whaia ma whamantunga. Vi ia lili, whamana mole. A maua ta ofisi tātou talia watasi. Ia lili. Ia le tue tau sunga le nei tai ao le swafu Yesu. Amen. Heal us.
sing it because He lives. Bata tu July mai fa mole. O lo tu toi ni si o ipu le tai ao. E mana fa lu atu lo maraonga. Sumai. Hallelujah. AC sili mosa na reto ni tai ao fa mole. Roto. Au e tula il ni tai ao. An fa mana tu lava fa mole. Ni solo tatu tuna tu pele tua fa fonga me ni tau sa ta u la tu swafa e fo ili ngoro fa o mai hana fa muina fa popo tu tatu tal sanga ni tau Israel ni tau o mai mamao me si tatu atu no pele me son tinaya lan ya
A inga foi te malu ni tai au. Tato a inga atoa. Wai lava o lo mana tua i lau e whamarolonga. La fine ia peka o lo e whalmai. Whamarolonga mana le tua. Le ao. O lo whalonga ia po ono le whale. Ia whaawau pea whamarolonga. Tonga ngae whamarolonga le tua. Praise the Lord. Tatu sauni le tai au te lia mananganga whaftai. Maliu Yesu ono i tatu ilona lava alofa morona anga le lei. Ia leo fo uo le tai au toi wheloa i mana fine a Rosetta. Sa whai malanga atu Samoa i lungo tulanga wha missionary. Ia ane toi fo i maila fine ia wheloa i fo i maltina matua ia le tai au. Atasi mai se tasu tu fa fine o le vi inga e fo i le atua. Whaftai lana wha marolonga. Whaftai lana pui puinga. Whawhetai le atua i lana whaea ea ia te oe maa. Ese le mātanga o fio le alofa e le suia, o le alofa e muti vale, o le alofa e whavavau. La tatu sauni e talia le nei au, a umana talia. Ia, ona mamoli tu leo sau whawhetai le atua. E tu sama le alofa o le atua ia te oe. La tatu talia le swafo le atua le tamā, le atua le alo, le atua le nganga pa ia. Tatu talia. Batu rau whaftai le tua. Timo, a pau sa mele tatu pese vuile le only a look. So mana onga, so wafi tauri. Just take one look at Jesus and get your life realigned. Only a look. Cancer.
Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. Tātou lala mai lalo whaftai. Ao, li au ina mai tātou ipu mi tauranga ni tāu. Nā una toi whamanatu o tu lawa ni tātou e kālesia. Tūlanga ia te oe malau taulanga malau sfuluai. E te leo o le whenga o lau sfuluai. E le whapea e whaianga e ona i leo o le tua le ai. O le sfuluai o le mea o e kaunga whai. A o le mea ke whaia e ona i le tua. Ke ona i lau whamaoni. A ue ke whai me pepelo i le tua. Mea ngai ala inga i kuli vai e kuli kakala kui le tua i saumana onga i se mea ke manga oi ma se mai ma se mea whapenga. A le ke whai amalo mautidoanga le 2.5 pasenge lo walu i le tua. E mere whionga le tua. Test mai au i lo whamaoni. E sa ulilingi atu ia te oe whamoni anga. E lo whamai le tua test mai au i lo sifurua le ai. Nango mea ngā mea le tua. E ka ngoi test le tua i lo whamaoni. E le ngā ar sifurua i mea o maa mea o mal tātou au nanga. Ka ngō lai tu ulo whamaoni le tua e se wa ai ai whamanuia me le tua ia te oe. Le tua la mātou tamai, la mātou sauni ao, tau langa masfua i le nei tai. Whawhetai ala ngā tupe mātou moa. Wale mātou au nanga i lau a fio, tai nana e fo i lea tina ino o mātou a inga. Whaman more whapa ia, tau langa fua i lau whanau le nei tai ao, masfua i le tua. Manuia i lau whanau no lau swafa Yesu. Amen. Yeah. Malawina le tātou team, so melunga i, o se pese, whai wina o nātou mawhitanga le nei tai. Washed away at Calvary, the weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It was washed away. It was washed away at Calvary. The weight of my sins.
It's gone, it's gone, it's gone. Best in my LA time. Come on. It was washed away. It was washed away at Calvary. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It was washed away. It was washed away at Calvary. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It was washed away. Washed away at Calvary. Sing it out. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It was washed away. It was washed away at Calvary. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins. It's gone, it's gone, it's gone, it's gone, it's gone, it's gone. The weight of my sins are gone. Amen, amen. Ja, via leli. Tātou alala mai lalo whawhtai. Tātou o me whai wina o tātou mawhtanga e le tūnātu le sunga ia. Sa ngonga mō tātou. For